Já, Geir, eins og þú sagðir á fundinum, þá var þetta ekki erfiðast ákvörðun sem þú hefur tekið í þenni stjórnartíð? Nei, ég held að það hafi aldrei verið jafn auðveld endur nýja við þjálfara eins og í dag. Það alveg satt. Hvernig kom þetta svona fyrst til að Heimir yrði jafnhliða Lalla? Það örglega nokkrir mánuðir síðan að við hófum þessa viðræður og ræddum þetta í stjórn sambandsins og komumst þessi niðurstöðu. Þannig að það tölvöld síðan og ég hóf viðræðu við Lass í maí þannig að ég búin að vera að vinna þessi langa tíma og það mikið traust á milli okkar og hefur verið þannig að ég hef ekki verið, hefur engin taugaveiklun verið í þessu störfum hjá okkur og það var alltaf ljóst í mínum huga að Lass myndi halda áfram og það var aðeins spurning hvernig það yrði og við ákvaðum að forma þetta samstarf á þennan hátt. Hans er stert að fá heimi í meira starf í kringum íslenskan fótbolta og landslið? Já, við höfum kynst heimi enn betur síðustu tvö ár og við horfum björtum til framtíðina með meira störfum, fleiri og meiri störfum hans fyrir landslið og ég hérna verum vissir að vera með góða mann þar. Lars verður í tvö ár og svo tekur Heimir alfari við þér? Já, akkurat og hérna það tryggir ákveðna samfellu í okkar starfi sem mikilvægt. Þannig að það bara bjartir tíma framöndan? Ég tel það, við erum með ungt og gott landslið og landslið sem getur orðið enn betra og við held að við séum bestu menn í það í dag. Menn búin að jafna sig eftir áfallið í Zagreb? Ég veit að við kynna það var mjög erfitt og situr ennþá í manni. En það bara horfa fram á veginn? Ekki denna og með þessari tilkynningu í dag og ákvörðun og þessu samningum við þá horfum við fram á veginn. Eiður Smári er mikið búin að vera í umræðinu og tala það á þessum fundi að þjálfararnir er alveg opnir fyrir því og vilja hann haldi áfram að spila með liðinu. Hvernig býstu við að verði í endala ákvörðun varandi það? Ég held að það sé bara alfarið í höndu þjálfararna. Ég held að þeir munu bara velja sterkast og besta landslið Íslands og Eiður hluta því ef hann er að spila í atvinnumennsku. Mm-hmm.